teman-teman masih bersama saya di Kemamang Channel Nah untuk resep selanjutnya saya mau bikin puding telur mata sapi Oke, Oke langsung kita bikin Kesin. pudingnya ya Untuk bahan-bahannya, ya, teman-teman, di sini ada gula pasir, kemudian ada nutrijel, rasa mangga, ini ada agar-agar putih, kemudian ada susu kental manis, ya, ada pewarna makanan juga, ini warna kuning telur, kemudian ada ini untuk e, mencetak yang kuning telurnya. Oke, langsung saja kita bikin uh, pudingnya ya. Nanti juga kita tambahkan air sesuai dengan ini uh, takaran agar-agarnya. Nah, pertama kita mau bikin kuning telurnya dulu ya. Ini pakai nutrijel rasa mangga kita tuangkan nutrijelnya Kemudian kita tambahkan 4 sendok makan gula pasir Nah, untuk airnya 400 ml ya Nah, ini kita tambahkan pewarna makanan ya. Nah, secukupnya saja sampai warnanya kuning seperti kuning telur. Oke, ini sudah matang, langsung saja kita tuangkan ke dalam cetakan. Selanjutnya kita bikin putih telurnya ya. Ini pakai agar-agar warna putih. Kemudian kita tambahkan 5 sendok makan gula pasir. Nah, untuk airnya kita pakai 800 ml ya. Tambahkan susu kental manis secukupnya aja ya Ini sebagai pewarna putihnya ya to <laughs> Nah ini dia hasilnya untuk puding telur mata sapinya ya Ini bisa buat ide jualan hmm, Dibungkus seperti ini Jadi cantik sekali Selamat mencoba di rumah ya teman-teman